Sa headlines kan mga barata, deputation seminar kang Land Transportation Office para sa mga personahe kan Public Safety Office asin miyembros kang Naga City Police Office nagpuon ngunyan aldaw. Barangay Tanod na nagkakanin butete sa Pasakaw, Camarines Sur, pinagbawianin buhay, duwa pang kaibahan na ospital. Landslide na irehistro sa Sangay Tiwi Road matapos ang linog Kasubanggi. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. Sa laog ning duwang aldaw maatinder sa deputation seminar ang mga personahe kan Public Safety Office, kaibahan ang mga nagkapirang personahe kan Naga City Police Office. Ang nasabing seminar ang pinangpanginutan man kan mga taga Land Transportation Office. Detalye sa report ni Melvin Machado. Sampulong permanente personahe kan Public Safety Office kay bahan ng piling membros kang Naga City Police Office ang yaon ngunyan sa duwang aldaw na Land Transportation and Traffic Law Enforcement Deputation Training sa pangingenot kang Land Transportation Office. Oras sa mga deputies kang LTO, ang mga taga PSO may puder na subot ang mga ini na mag-issue ng TOP sa mga motorista digdi sa siyudad kang Naga. Tinawan linaw pa ni Mr. Rene Gumba, pamayo kang PSO sa Naga na bakulang basta-basta ang pagiging PSO personnel. Hulit na iguaning kasuguan hali sa lokal na gobyerno kang Naga asin iba pang ahensya kang gobyerno. Igwa din kita ng ginigibong personnel enhancement series ngunyan, puun po sa values formation, customer relations, hanggang duman sa skills training. Ngunyan na aldaw gigibuhon ang deputation seminar kang Land Transportation Office para liwat so sa tong mga PSO personnel igwaning recognition as in authority to issue TOP as deputized agents of the Land Transportation Office. So ginigibot ta po ini, so pagpakusog kang skills, kang values and orientation kang mga PSO personnel as in paghirumdumon ta din so mga kaymanwata na may mga nadadamog pakitang taram na PSO ka lang, nagaano ka diyan. Dahil po malingaw na ang PSO, otoridad sa satuyang syudad, kung mahiling nindo kaming nagluluwas, di yan ang problema. Pero sa laog kang syudad, igwa pong malinaw na otoridad ang PSO as based on the ordinances and the deputation orders that we have received from national agencies. Inako man ni Ms. Grace Rojas, Chief of Office kang LTO Naga na kaipuan subutinda ang katuwang sa tinampo sa pag-implementar ka mga lay sa trapiko. Kabali digdi ang pag-deputize sa PSO, PNP as in Highway Patrol Group. Actually po, kung kami lang ang aasahan, hindi namin yung kakayanin. We need others, PNP and the PSO, para we work hand on hand. Kasi kung kami lang, kung sa office nga kulang kami. Sa ngayon, actually, sa ngayon kulang na kulang ako. Ang ikaduang aldaw kang pa-training ang gigibon subot na aktwal sa tinampo kung saan may mga motoristang nakatala na si taron asin pagrumdumon kan pagsunod sa lay sa trapiko. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tulong darakulang aktibidad ang nakatalaan na gibuhon sa sentro kang Naga, natatawaning higot na atensyon kan Public Safety Office huli kan epekto sa bulos kan trapiko. Kabali digdi ang paglansar kan paling QRPH Plus na gigibon sa Plaza Quezon. Ang pagkakaigwa ning parada kan sarong universidad asin ang pagtinda nin burak sa may Plaza Rizal ngunya na Valentine's Day. May mga upcoming events kita na digdi sa syudad na medyo antisiparan kang gabos na magkakaigwa ning kadipisilan sa trapiko, sa mga sa mobility sa laog kang syudad. Inot itong okasyon kang Bangko Sentral ng Pilipinas, itong launching kang paling QR. Gigibuhon man ito ngunya na February 10. So sa plaza area, sa CBD 1, asahan nindo na dakol ang tao. Inaantisiparan na maabot su Governor kang Bangko Sentral ng Pilipinas. Ikaduwa, igwaman ning activity su USI, so Alumni Association ninda na magkakaigwaman ning parada o marcha sa palibot kang syudad. So antisiparan ta din ini garo February 10 man ini. And then most important ngunya na February so Valentine's Day. Na mapuuna so trade fair diyan man sa plaza area. So pagpakal ng mga burak, mga regalong pang Valentine's, bubukasan na dyan sa plaza. So sibot ang bulan ng Pebrero, kaya makikiulay kita sa mga kaimanwa na antisiparan. So medyo magabat na volume ng mga bihikulo sa satong mga tinampo.
Sa iba pang bareta, nakakatabang sa mga nagbabalyo ang Center Island sa Calabaan kay National Highway sa Banwaan in San Fernando, Camarines Sur. Alagad posible man subuot na nagiging kausa ini kan aksidente sa nasabing banwaan. Ini man ang naging obserbasyon ni Ms. Grace Rojas, ang pamayo kang Land Transportation Office sa siyudad ning Naga. Sinabi pa kaini na mayo man siyang rekomendasyon na halion ini. Speaking of San Fernando, grabe ang road crash kang San Fernando. Pero sa tingin ko, nakikita niyo yung island. Center Island. Baka masyadong malaki naman yung Center Island nila. And dapat dun meron din silang, wala sigurong enough lights na makita. Kasi kung mga dayuhan dito, pinagtitingnan ko, posibleng partly to be blamed din yung island. Pero hindi ko naman sinasabing alisin yon. Kasi nakakatulong din yon kung tayo nagkukross yung mga tao, may hihintuan mo na before man makatawid. Kasi medyo malawak na yung kalsada natin, di ba? Kailangan din yun. Pero siguro litan ng konti, then lagyan ng lights. Kasi nakakatulong pa rin yun sa mga road na nagkukross ng road natin. Padagos pa sa mga bareta, tricycle na budalan ng truck sa Pamplona, Camarines Sur. 2 pasahero padagos pang pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Detalles aramonta sa report ni Jerome Breeze. Nagpaparahay pa ngunyan sa ospital ang 2 persona na sakay kan tricycle matapos na mabudalan ng truck sa Calabaan kan San Vicente, Pamplona, Camarines Sur kana nakalihis na aldaw. Sa report kan Philippine National Police, mantang pinagbabagtas kan sarong tricycle ang tinampo ni Danilo Nicola, 33 anyos, sakay ang pasahero nga si Jaina Baloloy, 19 anyos, kana bigla nga makahid-on collision ang sarong nga van truck na minamanehumana ni Brian Bubiles, J, 30 anyos. Nawaraan subotin kontrol ang driver kan truck, rason tangaling mabudalan ang tricycle, rason man kan pagkerido kan duwa. Walang bitis ang natama kan driver mantanga sa payuman ang sinapo kan sakay kani. Tulos man ang pigdalagan sa Bicol Medical Center ang 2 tangani nga maipabulong. Para sa GNN 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, Barangay Tanod na nagkakanin botete sa Pasakaw, Camarines Sur, gadan, 2 pang kaibana nagpaparahay sa hospital. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang
hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos pa sa mga bareta, gadan ang sarong barangay Tanod na residente kan barangay San Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur matapos magkakaning puffer fish o mas bistado sa apod na botete. Duwang kaiba ng kainisa harong ang padagos man na pinagbubulong sa Bicol Medical Center. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Nakaburol na ngunyan ang barangay Tanod kan San Cirilo, Pasakaw, Camarines Sur matapos ininga malason kan kinakan na botete mantanga presente mang nana sa ospital anagom kaini asin 5 anyos na aki. Si Linda Ino kaparyentes kan nagadan na Tanod na si Alberto Centino hinagad subod sa saroga kabisto sa lugar ang nasabing sira asin pigluto na nagin rason kan pagkalason kan nasabing pamilya. Ang istorya kaya may nagduman sa Linda nakabistado pinahiling kong sira, kung kinakakanda ito uday. Ang sabi, kinakakandaan. Ngayon, inagad, bakong tinaw, inagad. Kaya itong kabistado nila na filming nagduruman. Yun na itong nilinigan, niluto, hinakan. Niluto na ito sa kalunggay. Dinutaan sa kalunggay. Tapos yun na itong sinira ninda banggi. Sinira ninda kang banggi. Ang 5 anyos na aki kan Tanod unstable naman ang kamuktakan. Alagad na sa critical pa na kondisyon ang 62 anyos na agom kan nagada na Tanod. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, daingon niya naaagihan ang Sangay Tiwi Road matapos na magkaigwanin landslide sa sitio Garang Barangay Patitinan, Sangay, Camarines Sur. Matapos subot ang paglinog pasado alas 9 kan Subanggi. Susog kiram kanya tagapagtaram kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. May mga nagbabantay sa mag-ibong na parte kan tinampo para masiguro na mayong makakalusot na bihikulo na mag-agi mantang daipa na hahali ang natupag na daga. Daing mo niyan pa sa multa, may nag-landslide naman sa may harang naman sa dati na landslide sa may Karang. Tapos may na-aksidente kaya kasubang dito man sa may partikan, pikapihan sa may Udyungan na sa Rumban. Kaya haloy makabalyo naman si mga rescuer. Sa iba pang bareta, si Mayor Nelson Ligacion asin City Councilor Oyeng Rosales ang bisita kan SM City Naga sa launching kang kaenot-enota na libreng electric vehicle charging station digdi sa syudad ning Naga. Susog kay Alkalde Nelson Ligacion, napapanahon ang proyektong ini kan SM City Naga, urog nata nagiging issue ngunyan ang halangkaw na taripa sa kuryente. Sa lado man ni City Councilor Oyeng Rosales, dakulang tabang subot ini sa mga taga-Naga na magamit nin electric vehicle. Napapanahon po iningon yan, lalong-lalo na taaram ta andarang karahayan kunat urulay electric vehicle. Especially in this time na halangkawan na maray po ang presyo, ang taripa kan kuryente. Kaya ginigibo ko na pong krusada na mapababa ang taripa kan kuryente. Ninulit nag-aagrangay na po ang satuyang mga konsumidores, lalong-lalo na po ang mga TOs. The high prices of electricity. Araton po baga ang
One of the main contributors to climate change is first, energy consumption brought about by electricity and fuel, and number two is transportation. So with this initiative, we can truly promote a healthier and sustainable environment for our future and for the future of our children. Today, we join the rest of the SM malls in furthering our sustainability journey as we open the first e-vehicle charging station here in Naga. Repeat, kami po ang pinaka-inot. Travel sustainably on your electric car because you can charge here for free from 10 a.m. to 9 p.m. daily using our Wallbox Pulsar plus AC charger. Sa iba pang bareta, nagpapadagos ngunyan ang pagbubulong sa mga taga-Naga na may problema sa mata sa ginigibong Oplan Claro Eye Care Program. Ginigibo man ang nasabing operasyon sa Naga City Health Office 2 sa Barangay Santa Cruz, Syudad ng Naga. Nagbuktak man in tent sa luwas para duman maghalat ang mga pasyenteng mapaopera o mapasalming sana. Madurar ang Oplan Claro hasta sa aldaw na Biyernes. Sa iba pang bareta, 90% kan person with disability sa Pasakaw, Camarines Sur natawan na subuot nin wheelchair. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Basado sa kalkulasyon kan na Person with Disability Affairs Office kan Pasakaw, aabuto na sa 90% kan na PWD ang natatawan nin wheelchair basado man sa ginibong barangay visitation kan na lokal na gobyerno, katabang ang ibang mga non-government organization. Sigun kay Mac Albert Castillo kan napidaw Pasakaw, kabilugan ng 81 ang natawan nin wheelchair na dakulang tabang sa mga PWD para sa saindang kagianan. Sa last update, ko kitang natawa na sa 68 na assistive device. So nagtao pa ang Gelo Foundation ng heavy duty na wheelchair, additional 13. So ito all over Pasakaw ito. So nakipagtabangan kami sa RHU, sa Rural Health Unit, sa mga nurses. So na-identify nila sa mga nasa liblib na lugar na itong dahil may naaabot. Pagtarin ka sa mga data, so natawan nyo yung mga wheelchair. Sa healing po, dahil 100%, siguro mga 95, kasi as of now, may stock pa man, so meaning may maghahagad. So, natawan ka sila. So, dahil ka man masasabi 100%, kasi dahil ka man 100% mabibisita, kasi sa opisina, doon na lang kami. So, sa gustong mag-avail ka na wheelchair sa banwaan na mga PWD, magpasiling sana sa opisina ka na pidaw tangani nga matawanin asistensya sa nasabing opisina. Wheelchair is may pang pedya, may pang adult. Ang gibuhon lang, ang bakong PWD, ID ni PWD, full body picture, then kung si Mako si relative, si ID ka to. Then, acknowledgement receipt na kani sa opisina, may pipirman lang. That's it. Dara po na sila wheelchair. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mike Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.